Bueno, últimamente en TikTok están saliendo unas cosas que uno no está entendiendo. Yo no sé a la gente qué es lo que le está pasando, por el amor de Dios. Yo miré ese instrumento allá encaramado y yo dije, no, yo tengo que hacer esto claramente está. Yo tengo que armar mi tenor, yo tengo que armar mi chirimía saborosamente, que la gente no entienda, claramente está. Yo tengo que meterle sabor, sucundupu, berembembe, saoco a todo esto, claramente está. Así que me fui a buscar los materiales para trepar ese aparato encima. Claro, ni Shakira ni Juanes iban a entender dónde yo iba a encaramar ese aparato. Obvio, con todos sus problemas allá encima. Y después yo dije, bueno, ¿y dónde es que yo me voy a trepar para subir esto allá encima? Pero como todo colombiano no llevara, ahí mismo fui sacando mi butaco de palo. ¿Qué? Mi butaco de palo me quedó muy chiquito para yo subirme allá encima. Yo estaba pero trepadísimo de una forma que nadie entendía. Ese instrumento ya sonaba era solo. Ella sonaba era solito. Así que simplemente tocaba hacer unos pequeños ajustes. Cuando menos pensamos, ve, eso quedó fue rapidito allá encima. Yo dije, no, hay que mirar a ver cómo es que va a sonar esto. Esto tiene que sonar sabroso, claro, porque estamos en Colombia, ¿vos me entendés? Vean dónde quedó eso trepado, obvio eso quedó chusquísimo. Así que bueno, con todos los problemas allá, llegó la hora de probar esto. Hay que ver esto, cómo es que va a sonar, cómo es que suena este acontecimiento. Así que vamos a ver, todo el mundo pendiente al video, claro.